naik ke atas. Asemurnya apa dikasih kencer? Kasih kencer. Wow. Live streaming. Apa deh biasa deh? Ya. Jadi rentok. Ya. Apa ya? Nah ini belum tidur apa gimana, Bos? Hah? Belum tidur apa gimana? Kayak ngantuk banget. Begadang. Turunin malam dia. Langsung kemarin mas turun mas. Langsung turun ke sini tuh. Iya naik mau ke atas. Turun mau ke bawah. Ah benar mas. Siap. Alhamdulillah Duit, Bas. hebat dan pahala yang berikan rizki barokah dari budak baru segala saja kabulkan hajatnya dan berikan anak-anak yang soleh dan Mau saleh. minum? Biasa. Biasa sekurang. Sekurang baris. Bang Laris, ku budak gelis. Apa? Apa nih? Saya bahasa ini kurang paham tuh. Siap. Mbak, jam apa? Bungkus. Oh, setengah 1 2, setengah kali. Satu minum sini, satu dibungkus. Asam murni apa dikasih kencur? Kasih kencur ya. Kenapa? Oh, kalau kunyit asam kan bikin badan seger. Nah, kalau kamu bikin kangen ya. Betul apa? Ini sampai apa? Berak kencur aja diminum sini. Nggak pakai kunyit asam. Buat lancar haid juga bisa loh mbak. Di sini. Maaf ya. 1 2. Enggak ada yang kecil mbak. Wow. Ini mbak bukan duduk mamu. Udah di pak ya? Ini Mas, putih biasa. putih biasa. Satu. Ini Mas, beras kencurnya aja. Berak kencur aja. Alhamdulillah terima kasih Bapak kasih Ibu ada? Enggak ada. Hah? Sing Ibu campur seger. area bang lah Oke. Oh, ini mau di siapa? Apa ini ya? Apa sendiri sama apa ya? Yang di itu yang Kunyit putih. Oh, diracik apa di ini? Ada Murni. bikin nggak? Oh, bikin. Oh, ini nih. Maaf ya. Oke. Ini kunyit asam sirih pahit. Kalau adukan kan begini teh. Satu adukan 5.000. Kalau adukan bukan. Kalau ini kan tinggal minum. ya itu aja. Nah, ya. Kunyit asam sirih pahit ya. Ini kan kalau penuh 7.000. Ini 5.000 aja ya. Udah terserah Pak. Ya. Jangan. Nah, Biasanya kunyit ini ya apa asam? kunyit asam. Cuman kalau lebih tadi doyan pahit nggak istrinya? Ya namanya jamu paling ya. Pahit. Nah, kalau doyan pahit saya kasih yang ini. Itu enak ke nggak sakit, itunya juga lancar. Itu aja ya. Ya boleh. Kalau biasa cuman kunyit asam. Satu-satu juga boleh. Oh, iya siap. Bagi 2. Saling. Up. Ya.
sama-sama hitam juga sudah nggak bohong. Lah ini bisa 3 semua. Kapelan ya Mbak? Kapelan. Ini dananya hitam lagi loh. Ah ini Panas ya? Sorry. Saya bilang. Iya, Bisa lah. Sekiran. Bener. Panas. Jam. Iya ini juga hangat ya. Sama. Ini. Masih kerasa strong. Punya asam. Bungkus deh. Tinggal kali. Enggak. Iya. Siap. Maaf. Siap. Maaf. Kali 2000. Dan asam kami. Kalau ini bungkus 1. Apa aja lah? Disatuin apa dipisahin? Ini satu. Oh. Apa nyari? Dipisahin. Iya. Udah. Balik. Tadi katanya nggak ada yang jualan. Masa? Oh iya. Siram. Itu pakai air ini ya namanya. Apa namanya? Air alami. Air asli. Ya, 5.000. Udah mau apa? Ya udah. Mbak apa? Pengen yang gatal. Tuh. Biasa apa seduhan? Biasa aja. Biasa aja. Mau doyan pahit. Doyan. Sama doyan pahit. Oh iyalah. Iya. Gatal tenggorokan apa gatal? Iya. Oh gatal tenggorokan. Berarti nggak pahit lah. Panas tiras tadi. Kenapa? Panas tiras. 15. Ah, 15. 13 apa 15? 15. Yang 2 itu kan? Iya. Nggak bisa satu. Bisa 8 itu. Kalau nggak salah 8 itu. Jadi kadang tuh apa satu. Saya ngeliat saya nggak ketemu berapa hari. Pipinya tambah tembem. Awas gitu. Pipinya tambah tembem Mbak. Apanya? Pipi itu tambah bumbu. Makan aja pada. Masa? Dia enakan bisa. Hah? Dia enakan bisa. Boleh. Nggak boleh. Masa bilangin? Boleh 1 kilo kemarin ada juga. Kalau 1 kilo nggak boleh 8.000. Oh. Salah kan? Saya malah mau ingin 8.000. Kita nggak Bang? Satu lah berapa? Tapi pengen dipotong. Bisa, suruh potong nih bisa. Maksudnya kan dia ini pas ya Bang? Boleh. Mau saya bilangin? Hah? Oke, itu sedikit asal bagian mana? Oh asal tuh boleh. Tuh. Ya, ayo sih. Kurang di sana deh, mau dipotong nih. Ah tuh kan, saya bilangin. Ya. Kata saya itu 15 Mbak, kalau bukan 8. Seger Pak? Ya, anggur minum. Sore nana ya udah. Oh, ndak ini sore libur. Begadang nanti benih kayak gonjreng-gonjreng malah ikut mau kawan nanti jam 1:30. Hah? Kurang. Seneng main nongkrong. Ginu orang. Kasih Mbak. Makasih. Oke, sama-sama. Nanti Mbak. Jadi gede 15 nih. Iya. Ayam soleh dan soleh terima kasih buat Pak Surato. 55 jadi 17. Cincin Mbak Asam sirih. Terima kasih buat Pak Surato. Iya,
Kiri ya. Nasi sirih Air dah. semeriwing. Enggak ya? Hah? Enggak pakai semeriwing kan ya? Berani nggak tuh? Buat apa ceneng? Biar nggak pilek. Iya, udah nggak Oh, biar nggak masuk angin. Ya udah kasih dikit. Iya. Bapak Selam. aku ini masuk angin udah. Mual. Oh, sampean. Telat berarti. Buat bapakku bungkus ya. Telat ranggo kelambi gitu ya. Gue bujine sampean ya. Kantor pahit kan ya masih ya. Saya kan ya doyan makan masih kan ya. Airnya dikit aja. Iya, kayak mah dikit kayak. Enggak terlalu banyak. Itu ben biasanya masih sing nongol. Lagi nunggu Bayu bayi pinter. tidur lagi mau diajak tidur. Oh iya. Tut. Iya, sami-sami. Bazar ya ini ya. Kayaknya habis. RT 6 siapa yang nyanyi? Indung, kepala indung. Coklat. Panas deh Pak, bujuni sampean itu ireng loh Pak. Panasan. Panasan bujuni sampean kok ireng loh. Iya. Kok malah tam. Belum mas ada temennya. Lha kok bisa? Oh perasaannya masya Allah dingin kayak mau gigil. Masih ya? Oh, makasih. Ini masak. Ini sampean segera Ada siri kak? sirih. Oh, ini sirih Mas. Apa udah salah? Iya, Pak. Sirih sama apa? Sama penyita ya? Sirih sama kunyit asem. Iya. Banyakan kunyit apa sirih? Apa imbang ya? 5 ya. Siap. Dikit ya. Buat ini deh. Oh, gini. Oh ya. Halo bro. Ya. Sama apa nih pas? Kunyit Pak deh. Ya. Ya udah. Kesel. Saya tuh ke depan. Mana tandanya hilang? Enggak ada. Oh, ya udah. Ini apa aja? Kunyit asam aja. Sama?